Já, alltaf því að við síðan að þið vinstir oft áður en það komið að Ólafi Karl í fyrsta skipti. Ólafi, velkomin í Vitar. Takk fyrir. Einnig með gamla að sjá þig. Ásum vel. Þið stakar, Mistradeild Evrópu. Það svolítið spennandi. Einnig, hvað svona bara því ég segi við Mistradeild Evrópu, hvað svona, hvað dettur þið fyrst í hug? Þetta alltaf bara þessa deild í heimi, stóra sviði. Og hérna, og bara ég held að segja skemmtilegast að spila þessa leiki og spila móti erlendu liði og svo fara við náttúrulega út á þeirra heimavöll að spila úti og það er alltaf bara geggja og hérna þetta mjög mikilvæg leiki líka fyrir okkur. Einmitt, sko, hvernig horfið þið á þessum náttúrulega frí frá Pepsi-deildinni og hvernig svona lítið þið á þessa leiki, hvernig nálgist þið þetta á svona undirbúningur nú þennan? Já, ég held að þetta sé bara mjög svipað, þú veist, bara eins og hver hann leikur þess vegna sko, þótt að þetta sé, þú veist. Aðeins öðruvísi? Aðeins öðruvísi, sko, en reynir bara nálgast þetta svo vennilega leik, sko. Óli minn, Rósarborg, hversu brött er brekkan þar? Hún getur verið brött. Ég veit ekki, við eigum alveg geta að tekið þetta, finnst mér. Já. Þetta er bara 11 móti 11 og ef við bara erum þéttir og pressan er á þeim og bara gefið um leik, setjum allt í það. Þú náttúrulega spilaði svona svolítið stóra Evrópuleiki gegnum tíðina. Hvernig er eitthvað sem þú getur sagt við strákana, kannski fyrir þannig að landsliðsmann og Bjarnar sem hafa líka svona þessar reynsli, er eitthvað svona sem að þér finnst að maður þurfir undirbúið svo öðruvísi með Pepsi-deildin með svona stórleiki? Er þetta kannski bara 11 á móti 11 þegar allt kemur til alls? Já, þetta er bara 11 á móti 11. En ég er svo sem ætla ekkert að segja því að leikir hafi verið drepleiðilegir, maður hefur verið bara hlaupið vörð, sko. Já. En við tölum kannski bara meira það eftirleik, sko. En svo er náttúrulega peningar í húfið og svona. Já. Og sumir eru ekkert að tala um það, sko. Nei. Sumir verða bara litlir í sig. En ég og eina séu hann bara peningana og hlaupið meira. Já. Svo er náttúrulega ef við komumst ekki áfram, þá verðum við í Andorra þegar Guns Roses verður á Laugardalsvelli. Þannig að nótt inn í slæftan verður að vera inn í slæftan með okkur. Það kemur ekkert annað til greina en að slá út. Einar, þarf ég að fara að texta hennar hluta af viðtalinu eða svona hendur þetta skiljist fyrir svona hinn almenna valsara? Þú voru örugglega að texta hluta af þessu. Já, hinn almenna valsara. Siggi skiljur þetta ekki. Siggi skiljur þetta ekki. Já, náttúrulega mistir röddina, þá farið ekki í viðtalinu. Það er annað mál. En Einar, þú náttúrulega hefur hversu ofboðslega miklu máli skipta okkar stuðningsmenn hann uppi? Bara skipta náttúrulega öllu máli að við fáum fulla stúku og fulla stuðning og hérna líka stuðningsmenn hafa trú á okkur eins og við höfum bara trú á okkur sjálfum að við getum þetta. Þannig að þeir þurfa að hafa trú líka. Þannig að það verður bara mjög mikilvægt. Ólafur, hafið þið horft á síðan stráka hans á vídeo og hvernig, hvað hafið þið séð í Rósarborgarliðinu svona bara styrkleiki þeirra bara eins og hann er núna, bara með hvað svona, eru tækifæri í þessu? Já, það er, leikurinn byrjar nú og það er alltaf tækifæri þegar það er fótboltaleikur. En við skoðum aðeins ekki aðeir og þeir líta mjög vel út, þeir eru mjög góðir öflugir leikmenn. Nei, eru við ekki bara heldur góð líka? Er það ekki bara stafið? Við erum að fara að gefa þeim, alvöru leik. Það er bara þannig. Þeir eru bestir. Þannig að þið lofið alvöru leik fyrir troðfulla stúku á morgun, gerir ráð fyrir. Já. Stokkmanni, gangi okkur vel. Takk hérna. Kvítið minn, takk fyrir vatnið.